Vénus, étoile du soir, la nuit vient nous ravir en ses puissants arcanes. L'ombre avec des frissons envahit les platanes. De légères vapeurs montent des chemins creux. Les vieillards sont assis et les voix alternées. Sous le feuillage obscur se perdent des grainés. C'est l'heure où l'esprit rêve, heureux ou malheureux. Le crépuscule expire et les étoiles blanches commencent en tremblant à poindre dans les branches. Au regard exalté qui songe et les poursuit, voici que la plus belle allume la première. L'Occident pâlit sa vibrante lumière. Vénus splendide et chaste, honneur de notre nuit. Depuis qu'ils ont chéri l'amour et sa souffrance, les hommes ont fait part de leur brève espérance à cet astre indulgent qui ramène le soir. Si tu retiens mes yeux, Vénus, si ma pensée, au sein du mal éther vers toi s'est élancée, c'est toi seule et c'est toi toute que je veux voir. J'ai surpris tes secrets, ô céleste jumelle de la terre, astre cher qui mourra avec elle. Tes destins sont pareils au destin de ta sœur. Le même soleil t'aime, et se perd des flammes, jette en ton sein fleuri la vie, orgueil des âmes. La nuit si qu'à nous te verse sa douceur. Monde, tu fais rouler dans la pâle étendue la forme avec l'amour à tes flancs suspendus. Tu livres au troupeau tes chants hospitaliers. Tes mers ont leurs nageurs, et des siècles de fauves ont rugi le désir au creux de tes rocs chauves. Tes deux pôles de glace sont de blancs familiers. Des reptiles, traînant leurs épais cartillages, de leurs sillons visqueux souillaient tes chaudes plages, au temps où tu naissais dans l'illumon marin. Et maintenant, mangeurs de chair ou d'herbe grasse, des êtres réjouis dans la force et la grâce, nés de ton corps adulte, ornent tes jours sereins. Un air rouge et vibrant, semé de feux intimes, c'était roi d'auteur dont nul n'a vu les signes, nourri avec excès de larges floraisons. Des grands lits pleins d'odeurs et de phosphorescence, les longs fûts des palmiers aux salubres essences, et des gerbes de dard exhalant leur poison. Des îles en leur lit récent de madrépores, vierges, sous le vent frappelant de baisers sonores, conçoivent les doux fruits des continents lointains. Les grands oiseaux guerriers s'assemblent, race antique, dans les sombres vapeurs de ton ciel magnétique, sous les cratères noirs de tes volcans éteints. Et des guetteurs, du haut des roches caverneuses, lourds, velus, déployant leurs ailes membraneuses, de nocturnes regards éclairent les granites. Ils veillent, attendant que l'heure obscure dorme. Ils vont se laisser choir, et sous leur masse énorme, lentement étouffés, les couples dans les nids. Vénus, aux grandes mers aux entrailles brûlantes, mère des animaux avides et des plantes, tout ce que tu contiens de divine chaleur, dans un fécond travail à gonfler tes mamelles. En allaitant, Vénus, tes nourrissons, tu mêles largement leur sang la joie et la douleur. Mais lorsqu'après tes nuits, tes sombres nuits sans lune, derrière l'océan qui gémit sur la dune, immense et près de toi se lève le soleil. Est-il, pour réfléchir ton ciel qui s'illumine, un regard où reluit la tristesse divine, un regard anxieux et fier, au mien pareil? Nourris-tu des vivants de qui l'âme profonde te contient tout entier dans elle-même, ô monde, et qui sont ta vertu, ta splendeur et tes dieux? N'as-tu pas enfanté des rois, frères des hommes, qui, superbes, hardis, pensifs, tels que nous sommes, seuls portent haut leur front et regardent les cieux? Ces princes, nos égaux, recherchent-ils les causes, la raison et la fin, la nature des choses? Quel désir, quel espoir gonfle leur cœur puissant? Ont-ils, pour
promptes sans cesse à verser les dictames, des mères et des sœurs belles comme nos femmes, triomphe de la vie et des délices d'essence. Ah, les meilleurs d'entre eux, dans la nuit solitaire, levant leur front blanchi d'un reflet de la terre, ont souvent médité les travaux de nos jours. Connaître pour aimer, telle est la loi de l'être, et, dans leur mâle ardeur d'étreindre et de connaître, ils ont jusqu'à la terre étendu leurs amours. L'esprit cherche l'esprit dans l'étoile prochaine, et, jetant dans l'espace une mystique chaîne, eux en nous, nous en eux, nous nous glorifions. Tant il est naturel de sortir de soi-même, tant nous portons au cœur le besoin qu'on nous aime, tant notre âme de feu jette loin ses rayons.